วัสดีค่ะ Welcome back everyone again to another Thai lesson with me, Anna from Ling. And in today's video, I will teach you guys about the conjunctions in Thai. Before we start, don't forget to subscribe my channel and go back and watch our previous video. So let's get started with what is conjunction in Thai. So the conjunction in Thai we call คำสันธานคำสันธาน or you also can call it คำเชื่อมคำเชื่อม so the conjunction is the connecting words they are added to the sentence to provide more information and detail. So let's get started with the connecting word in Thai. So I will provide it into two types. For the first one is coordinating conjunction. So coordinating conjunction used to connect two independent clauses and is normally add in between two clauses. So coordinating conjunction will connect two units of similar grammatical type, for example, noun with nouns and adjective with adjective and so on. So here the example of coordinating conjunction. So the first one is the word and. In Thai we call และ For example ฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสได้ฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสได้ That means I can speak English and French. The next one or in Thai we call หรือ For example เธอจะดูหนังหรือซื้อของเธอจะดูหนังหรือซื้อของ That means do you want to watch movies or shopping? And the next one but in Thai we call แต่ For example ฉันโทรหาเธอแต่เธอไม่ได้รับฉันโทรหาเธอแต่เธอไม่ได้รับ That means I call you but you didn't pick up the call. The next one so in Thai we say ดังนั้น or ก็เลย This will use like in two different way. It will put in different place in the sentence. I will start with the word ดังนั้น For example พวกเขาไม่ไปดังนั้น here so ดังนั้นฉันเลยไม่ไปพวกเขาไม่ไปดังนั้นฉันเลยไม่ไป and the next one ก็เลย For example พวกเขาไม่ไปฉันก็เลยไม่ไปพวกเขาไม่ไปฉันก็เลยไม่ไป That means they didn't go so I didn't go as well. And here's the next one, the next type is the subordinating conjunction. So subordinating conjunction used to connect dependent and independent clause and is normally at the beginning of the sentence or between two clauses. So subordinating conjunction will provide additional information which is may or may not be necessary for your sentence. Alright, let's get started with the example words. We will start with the word because. In Thai we say เพราะว่า For example เธอไปหาหมอเพราะว่าเธอมีไข้เธอไปหาหมอเพราะว่าเธอมีไข้ She's going to see the doctor because she has a fever. The next one therefore in Thai we call ดังนั้น For example ฉันไม่กินข้าวดังนั้นฉันเลยหิวฉันไม่กินข้าวดังนั้นฉันเลยหิว I did not eat therefore I am hungry. The next one with. In Thai we say กับ For example ฉันไปดูหนังกับเพื่อนฉันไปดูหนังกับเพื่อน I went for a movie with my friend.
The next word, too or also. In Thai, we translate as เหมือนกัน เหมือนกัน For example ฉันชอบดื่มกาแฟเหมือนกัน ฉันชอบดื่มกาแฟเหมือนกัน I like drinking coffee too. And the last word, again. Again. In Thai, we say อีก อีก For example แล้วเจอกันอีก แล้วเจอกันอีก See you again. That is for today's lesson. There are just some of them. So if you want to learn more, don't forget to download Ling app or check the video in our channel for more Thai lesson. And thank you, you guys, for watching. Bye bye. See you again in the next lesson.